Ob tug kwv, txij li thaum yug los rau zaum no ces yeej tsis tau qhwv tus maum ib teg ces hnub no ces peb mus nrhiav maum rho yom. Hais tias nrhiav maum, nrhiav maum dab tsi mas? Hnov lawv tias nrhiav maum, nrhiav maum ces maum aub, aub maum qaib los yeej yog maum tag nrho, maum Mes Kas, maum pub thawj pub yib mab daum los yeej yog maum, nrhiav kom tau ib tug maum. Taug kev hnub no puas hnov sab na? Tog raws tsis nco qab lawm, los no kuv neb. Neb puas tau muaj dab tsi a? Neb puas tau muaj dab tsi a? Hais dab tsi na, neb puas tau muaj dab tsi a? Tsis paub li os. Es twb mus leej maum nej tsis paub dab tsi li. Es kuv tias dab tsi na es wb niam paub. Kuv ntsia nej, nej txaj muag, nej lam dag xwb. Peb qhia kiag, tsis ua cas li, tsis ua cas li. Ntsia nej lam dag xwb. Yog nej tsis tau muaj dab tsi ces nej nyob zov tsev kuv pais xwb yom. Tab sis nej lam dag xwb, ib kuv nej zoo nej twb muaj. Tsis zoo tham, zaj no tsis zoo tham, lais peb mus na. Lam, pais.